Afonso Rosário husi munisípiu Aileu sei reprezenta Timor-Leste ba tuir kompetisaun diskursu lian Korea iha Agostu tinan ne'e, iha Korea do Sul, hodi kompete ho partisipante sira husi nasaun 30. Afonso Rosário mak joven manán-na'in ba konkursu diskursu lian Korea ba dala rua ne'ebé organiza husi Asosiasaun Elokuénsia Diskursu Lian Korea iha Timor-Leste, servisu hamutuk ho ZQS no UNTL, iha fin de semana ne'e, ne'ebé partisipa husi konkorrente na'in 11. No kompetisaun diskursu lian Korea ne'e realiza ho intensaun atu hili reprezentante Timor-Leste na'in ida, hodi ba partisipa iha kompetisaun internasionál diskursu lian Korea, ne'ebé sei realiza iha Korea do Sul, iha Agostu tinan 2026. Prezidente Asosiasaun Elokuénsia Diskursu Korea iha Timor-Leste, Hipólito Saldanha Branco hateten, liuhusi kompetisaun ne'e atu promove aprendizajen lian Korea entre partisipante sira iha Timor-Leste no hametin interkámbiu kulturál no edukasionál. Portantu, kompetisaun diskursu lian Korea ba dala 30, ne'ebé husi Timor-Leste sei reprezenta husi joven Afonso Rosário, ba tuir kompetisaun diskursu lian Korea iha Korea do Sul. Nia kompetisaun ohin loron ne'e ida maka ita halo selesaun ba kompetisaun ne'e, nia loke ba iha mundiál ne'e hamutuk ba dala 30. Maibé iha Timor-Leste ne'e mak foin primeira, foin ba dala rua. Primeiru ne'e iha 2024, i depois agora iha tinan ne'e loke tan, hamutuk ba dala rua. Entaun ita-nia oradór sira ne'e hamutuk iha na'in 10. Agora sira kompete hanesan ne'e, depois ami sei foti fali reprezentante timoroan na'in ida. Nia sei ba kompete fali iha Korea do Sul, iha dia 8 de agosto. Nia kompetisaun ne'e lian Korea nafatin, ne'ebé lian Korea mundiál, tanba nasaun 30 mak partisipa iha ne'ebá. Objetivu ne'e mak oinsá atu hasa'e nafatin abilidade timoroan sira-nian, i depois oinsá atu hatudu timoroan sira-nia abilidade public speaking iha barak nia oin, hodi dezenvolve tan oinsá ita bele dezenvolve lian Korea iha Timor-Leste. No ita hatene katak ita-nia relasaun entre Timor ne'e ho Korea ne'e agora di'ak tebes, entaun liuhusi eventu ne'e ita hakarak atu hatudu ba iha ema katak relasaun entre Timor-Leste ho Korea ne'e forte. Iha diskursu ne'e tuir loloos ne'e iha na'in 11 mak kompete, maibé tanba na'in rua tanba kondisaun saúde sira hetan moras, entaun na'in rua la partisipa, ohin loron ne'e iha na'in sia maka partisipa iha eventu. Sira na'in 11 ne'e, rua ne'e la konta ona tanba ohin la partisipa iha ne'e, hela na'in sia. Agora na'in sia ohin sira aprezenta ne'e mak orsida ita hein rezultadu husi júri sira, ida ne'ebé maka juara satu, juara dua, juara tiga. Orsida sei fó prezente ba sira hotu, no ida ne'ebé atu reprezenta Timor ba iha Korea ne'e mak na'in ida. Sentru formasaun hanesan iha DEFOTI, i depois iha GWPC, i depois iha tan organizasaun kala haat lima hanesan ne'e husi Aileu, husi Ainaro, i depois iha tan organizasaun lubuk ida ne'ebé maka sira aplika, maibé ami hili na'in 11 maka pasa. Iha mundiál ne'e nia ba dala 30 ona, maibé Timor-Leste ne'e primeiru iha 2024, agora nia ba iha segundu ne'e mai ida-ne'e. Ha'u hanoin, mensajen ba joven sira oinsá atu bele ema ida bele atu ninia abilidade iha ema barak nia oin. Liuliu timoroan barak ne'e agora ita haree ema barak interesante tebes ba língua Korea. Entaun hakarak tebes enkoraja maluk sira ne'ebé maka aprende língua Korea, liuhusi eventu sira-ne'e para ita bele hatudu ita-nia abilidade. No kompetisaun sira-ne'e la'ós de'it ita ko'alia hanesan dehan katak la'ós ko'alia de'it ba sé mak atu manán ka sé mak atu lakon, maibé momentu mós ita oinsá ita bele halo selebrasaun ba ita-nia prestasaun ne'ebé maka durante ne'e. Ha'u-nia esperansa oinsá se nia reprezenta Timor-Leste. Ha'u fiar katak ha'u sei ajuda nia tanba momentu ha'u mós uluk tuir kompetisaun ne'e nu'udar juara hotu. Ne'ebé karik timoroan ne'ebé maka atu reprezenta ne'e ha'u prontu atu ajuda nia, oinsá atu bele dezenvolve língua Korea ne'e, oinsá ita mós bele hatudu ba iha mundu katak Timor mós bele liuhusi língua Korea. Enkuantu iha Timor-Leste, foin realiza dala rua, iha tinan 2024, no tinan ne'e, partisipa iha kompetisaun diskursu lian Korea ba dala rua, partisipante sira mai husi Sentru Formasaun DEFOTIL, JWPC, Fundasaun Memória Konis Santana, balun mai husi munisípiu Aileu, Ainaro no seluk tan. Husi organizasaun hirak-ne'e, na'in 11 mak pasa iha selesaun no husi na'in 11 ne'e, na'in rua la konsege tuir tanba kestaun de saúde. Enkuantu konkorrente Afonso Rosário, nu'udar manán-na'in ba kompetisaun diskursu lian Korea iha Timor-Leste ba dala rua ne'e, sente orgullu tanba sai vensedór iha kompetisaun diskursu ho lian Korea ne'e, no nia mós promete sei esforsu hodi prepara an di'ak liután, molok ba tuir kompetisaun diskursu lian Koreia iha Koreia, iha fulan Agostu tinan ne'e. Kontente tebes, kontente ba, la espera, kontente. Ita sei reprezenta Timor-Leste ba Koreia? Sei reprezenta Koreia, ho diskursu ne'e, ha'u sei esforsu, ha'u sei sei di'ak. Ba joven sira, ba joven sira, lalika lori fatuk para halo barullu, lori tabzera ida halo barullu, ita para nama. Preparasaun sira ita buat sira. Preparasaun itu si, hotel si preparasaun si, ini si preparasaun. Sei di'ak, sei di'ak. Karik Timor sei hetan. Di'ak, karik Timor sei bati. Karik ita prontu ona atu ba Koreia? Prontu, prontu. Nia mós apela ba foin-sa'e timoroan sira atu aproveita oportunidade ne'ebé iha, hatudu abilidade ba públiku, hodi sai joven timoroan ne'ebé di'ak no matenek. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.